Lawv dab na tias, Kuv kom nej Vaj Tswv no, kuv tsis pub xyoo hais. Nej Vaj Tswv kuv kom nej los los twb yog puab ib puas nees xyoo mas, los tsis tau tog ces los ntseeg ib qho haj yam zoo no. Cov cav tib tuag lawm ces tsis tau ntseeg xyoo twb lawv ua ntej os ces, xyoo lawv ua ntej ces thaum yog no peb caug no ces xav lam qhia kuv tias tuaj toog xav lawv thiab lawv no lawv. Hnub tuaj txog nram no nej tua qaib noj qaib hu plig tej kom txhob tua noj kawg. Noj kawg ne, nws tsis ua yus rau, nws ua Vaj Tswv rau. Tsis yog yus tua nws noj, Vaj Tswv pub noj. Tuaj nws tsis ua yus rau, nws ua Vaj Tswv rau. Xav tua qaib, xav tua qaib qhov ntawd. Yog koj tsis lawv dab, kuv twb yuav tuaj rau koj, koj tsis hu kuv plig ua cas? Kuv tsis hu koj plig, koj tuaj kuv mam yuav qaib. Koj twb yuav kom koj tuaj nrog koj noj peb caug hu plig rau koj ntag os. Tuaj mas kuv tsis hu plig, tab sis tuaj kuv mam yuav qaib peb noj. Cov lawv dab lawv tso ncaj thiab lawv sib hlub dua thiab, yooj yim dua. Nws hais, kev kam thiab hais txog kawg li ntawd tias puv ib puas nees xyoo, ces cov lawv dab ua nyaib dua. Tuaj qw tsis tsaug tsis tsaug tsis tsaug tsis tsaug xwb. Nyob tau tsaus tau txij tam ces nyob yawm txog yawm txib ces peb txog tau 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 nyob tas. Pov kom zej zog. Pov kom zej zog. Sib zog ntag. Pov kom zej zog. Tuaj pov kiag tod. Pov kom zej zog. Cov niag mov xwb ces txhob muab rau no na. Nyab Laj kam yuav Nplog, Nplog peb yuav rau sab Thaib. Nej caiv ua dab tsi? Hnub no Hlob Nom Tub los nrog Txooj Pov nkawd yuav ib tug nyuj kub ntog ntuj tu suab teb no, nkawd noj txiaj ua txuas nkawd rov lawm. Nkawd yuav xa plig nyiaj plig kub los no, nej puas nyob hauv tsev los? Nyob no ces qhia qhov rooj. Peb zoo ua mas. Nej pees khaus yog thiaj pees ncaj. Peb ncig qab ntuj dhau ntuj, tav nkhaus xwm tav nyuj, ncig qab nras dhau nras, tav nkhaus xwm tav nas, peb ntsib Hlob Nom Tub thiab nyab thiab cawv nkawd los nrog Txooj Pov nkawd yuav nyuj. Nkawd tias kom peb pab xa plig nyiaj plig kub los no, yog Txooj Pov lub tsev ces qhib qhov rooj os. Nej tsev ua suav laig ne. Kuv twb hais kom lawv qhib nej twb tsis qhib. Nej kav tsij ua Suav Vaig nkawd thiaj qhib hos. Niam paub ua. Kav tsij ua tsuag tsuag, yus txiv kej yus tsis ua ntag. Lawv niam paub, yus mam hais lus no no xwb hos. Yus twb tsis hais kuv thiaj lawv yam teb koj. Cawv cawv. Peb tseem caiv no neb ho los lawm ces seb thaub ho, neb yog ob tug los tias mus pom thaub qab los thaub lwg no neb, thaub kom muaj lus li cas no ces neb pab muaj kawg thiab ob tug tub qab. Yus ua ntej yus tsis teb los ho yus hais tias yus yog tus xa mus teb dua. Ces neb os, muab los ces peb txawm haus me ntsis no tso, tsis mam tham na. No, kuv ces kuv kab zoo xwb, kuv xa nws mus cuag tim toj, xa hnub no tub nyab nyab thiab cov nrog mus txog tim toj ces nws mus cuag nws npoj lawm na. Xa nws mus txog tim lawm ces nws mus cuag nkawd yawm lawm. Nkawd rov mus ces nkawd los ces nkawd xa pis nyiaj pis kub pis tub pis kiv pis tsiaj pis txhu pis qus pis zoo los no. Nkawd rov ces nkawd sau mob sau ntsaj sau kwv txaij kwv nraug sau vij sub vij sw vij dab vij npog, sau kev phem kev tsis zoo mus rau hnub tsaus vij kawg lawm. Nkawd muab pis nyiaj pis kub los rau nej no. Es kuv twb No tham rau koj, yog li tias tus tub xa, yog ua li koj xa mus txog tim ntawm ne, yog hais li cas rau koj, yog tias yuav tus no xwb los tseem los yuav ntxiv no los koj twb xa mus thiab. Yog tias nws tsuas los yuav tus no lawm xwb, kaj ntug tag kis mus ces nws tsis los lawm. Hnub los tias zeb tsis tau paj tsua tsis txiv txiv ces nws tsis los lawm. Hnub twg zeb tau paj tsua txiv txiv, los qaib nthav qe dej ntws nce toj, tsis tau kub tsis muaj tau kaum ces nws mam los no na. Txij hnub no tod ces yawm twb muab tus no tus kub ntev tshaj plaws ces tsuas yuav tus no xwb tsis muab tus no na. Hais li ntawd no. Hais koj, wb los tsuas yuav li qhov nej ob leeg na. Nej tib si na, nej nrog, yog xa tib si mus lawm tsoo xwb. Ces txij hnub no ces hais tias yawm yuav tus no ces yog tshiab puas tus no txiv Txooj Pov, yog hais tias coj los hwj xwm yuav lub vaj tse ces nyuj ces tsuas yuav tus no xwb, tus no tej uas yuav tsis npaj tau na. Tsis tos seb cawv puas tas hauv tuaj. Tos ces cawv ntas los ho, ib txoj tos ces thiaj tsis ntas. Yog, cawv tau kom cawv ntas. Nyuj ces yawg yuav txaus lawm, yog li ntawd yawg ho tshuav me lus nyiaj lus kub li cas no los lawm, qhov tau hais rau koj hais. Kuv tsis hais thiab, tab sis yog hais tias, kom tshuav me tub me nyuam nyob tom qab, kom tshuav kev tsim txiaj kev zoo, kev txawj kev ntse, kev nom kev tswv no. Ces kom kaj ntug tag kis no mus ces kom tias Pov thiab Tsav Hawj thiab Vam Xeeb lawv cov nyob tom neej no ces kom lawv tus nyuj ces kom tau nyuj kub ntswg, tus tub kom tau ua xeev xwm, yus nyuj kom tau nyuj kub khaus, tus tub kom tau ua xeev laus no. Ces hais li ntawd no. Muab li nej yawm muab lus xwb na.